Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Sorbon Telenga inut arloso alam keklang. La 24 Deopani Constituency MAC Sorbon Telenga inut arloso aphan cholangremdet pen patujoi aputhak kesung kephovek arloso ahemtun atum ahin pen birta chelongsi tongsekot Borpathar Police Station along humri damsi kepatujoi arloso aphan kiri kelongji aphan lapen otlangno kachoklemvek MAC Sorbon Telenga aphan ahokpet akangsai kelongji aphan lamhoi pidamlo. Lapen Borpathar Police Station along police atum ritarli bom apor ahut kepatujoi arloso aphan longponlo pusi birta longpon. Lasonsi birta kelongpon atengke KAAC MAC Sorbon Telenga penang anarni pen bangso arloso aphan number Sabagen along voreng avarsai nangpipo pu amen pen lamdok lamsam pen baipon bomsi aphi anke bangso arloso aphan patuponjoi pen bangso arloso aphan cholangremdetlo pusi birta longdun. Lapen MAC Sorbon Telenga ke asomar ta bang kethomlo. Lapen inut man kedo kethedung abangphulo bonta lason otlangno akamsi klemrong tangte chiklo jonkep bangso arloso aphan patujoi aphi sorkar atum mate KAAC along kethe keding atum pisi matha pusi karju pedopon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. কি হৈছিলে কথাটো? মইতো ভনীটো ঘৰৰ পৰা nurse training apply কৰিছোঁ, মানে যাব লাগে এনেকা বুলি কৈ পেলাই গুৱাহাটী যাম বুলি পেলাই গৈছে। আৰু কেতিয়া গৈছে এইটো মই তাৰিখ চাৰিখো মই নাজানো, মই ইমান ঘৰত নাথাকোঁ। তাৰপিছত এনে মানুহৰ মুখত শুনিছিলোঁ যে সি চৰ্বনে থৈছে এনেকা এনেকা বুলি পেলাই, গুৱাহাটীত থৈছে, ক'ত ডিফুত থৈছে এনেকা বুলি। এতিয়া মই ইমান দিন চোৰাগ পোৱা নাই, কথাটো সঁচা নে মিছা, সেইটো কাৰণে মই কাকো মই প্ৰকাশ হেৰি কৰা নাই। মোৰ আচানক আজি এসপ্তাহমান আগত এটা ফোন আহিলে এটা নম্বৰত, তেতিয়া মাইকী মানুহটো ক'লে যে হয়, এটা কেঁচুৱা হৈছে, মোৰ ঘৰত আছিলে আৰু এতিয়া মোৰ ঘৰত নাই, এনেকা বুলি কওঁতে মই যোৱাকালি 6 তাৰিখ আছিলে, আমাৰ শান্তিপুৰৰ OC ছাৰৰ লগত মই এজাৰ এটা দিলোঁ, যেনেকা দিলোঁ তেনেকা ছোৱালীজনী ওলাই পৰিলে। আকৌ তাত থানাত মীমাংসা হ'ল যে চৰ্বন তেলেংগাই ছোৱালীটোক মানে পত্নী ৰূপে স্বীকাৰ কৰিলোঁ বুলি পেলাই সি এটা চুক্তিপত্ৰ কৰিলে আৰু অহা 10 তাৰিখত বুধবাৰ দিনাখন কোৰ্ট মেৰিজ কৰিম বুলি পেলাই সি কথা দি থৈছে। সেই অহা বুধবাৰ দিনাখন সি কেনেকা কোৰ্ট মেৰিজ কৰিব, কেনেকা ৰাখিব, সেইটো আগন্তুক দিন আমি চাই পেলাই আপোনালোকৰ মাজত এই ভক্তিগীতটো আপোনালোকক মই জনাম। আপোনালোকৰ ভণ্টিৰ নামটো কি? মোৰ ভণ্টিৰ নাম আছিলে ৰীতা ওৰাং। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ নামবৰ নদী চাহ বাগান। চৰ্বন তেলেংগা কোন হয়? চৰ্বন তেলেংগাটো 24 নং দেওপানীৰ MAC হয়, লেকিন মই MAC হৈ পেলাই বা পাৰ্টি হৈ পেলাই মই এজাহাৰটো দিয়া নাছিলোঁ। চৰ্বন তেলেংগাৰ নামতে দিছিলোঁ, ব্যক্তিগত হিচাপতে দিছিলোঁ। কোনো ইয়াত মানে দলৰ একো ইয়াত মানে হিচাপত দিয়া নাই। আৰু দলৰ, এইটোতো দলে বেয়া কাম কৰা নাই, দলে কোনোদিন বেয়া কাম নকৰে। মই পাৰ্টিৰ বদনামত মই নাযাম আৰু BJPৰ খিলাফত মই এইটো কাম মই নকৰোঁ। আপোনাৰ ভণ্টিক লগ পাইছেনে আপুনি? মই যোৱাকালি থানাত দেখিছোঁ, ভণ্টিক দেখিছোঁ, এনেই কথাটো পাতিবলৈ চান্স পোৱা নাই মই, আৰু মোক নিজকে কথা পাতিবলৈ মন যোৱা নাই, সেইটো কাৰণে মই কথা নাপাতিলোঁ। কেঁচুৱাটো মই দেখিলোঁ, কেঁচুৱাটো মই প্ৰকৃতিৰ ল'ৰা হয় নে ছোৱালী হয়, এইটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। ভণ্টিক আপুনি চৰ্বন তেলেংগালৈ বিয়া দিছিলে নেকি? না, না, এই মোৰ ভনীটো হ'ল ছোৱালী মানুহ। চৰ্বন তেলেংগা হ'ল বিয়া পতা, তাৰ তিনিটা ল'ৰা আছে বুলি মই শুনিছোঁ। দেখাতো নাই আৰু মই তাৰ ঘৰ মই নাযাওঁ। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ নামবৰ নদী চাহ বাগিচা। আৰু সি বিয়া পতাৰ পিছতো আপোনাৰ ভণ্টিৰ লগত মানে আকৌ এটা বাচ্ছা জন্ম হৈছে। অ। বাচ্ছাটো জন্ম হোৱা কথাটো কেনেকে গম পালে আপুনি? বাচ্ছাটো জন্ম হোৱা কথাটো মই কিমান তাৰিখত জন্ম হ'ল সেইকেইটাও মই নাজানো। এই মাইকী মানুহজন যেতিয়া মোক ফোন কৰি পেলাই কৈছে, তেতিয়াহে মই বস্তুটো বিশ্বাস কৰিলোঁ যে কথাটো মানে হয়, সি ইমান দিন লুকাই থৈছে। কিয় লুকাই থ'ব ইমান দিন? যদি সি লৈছে তেতিয়া ভাল কথা। আৰু আমাৰ ডিমাণ্ড আছে যে সি যেতিয়া লৈছে সি ভাল ধৰণে ৰাখিব লাগে, ছোৱালীজনী শাস্তি পাব নালাগে, কোনোবা দিন সি মানে অৱহেলা কৰিব নালাগে। যেনেকা লৈছে ছোৱালী মানুহ, তেনেকা এটা ছোৱালীৰ, এটা মাইকী মানুহক যিমান অংশদাৰী দিব লাগে, যেনেকা ৰাখিব লাগে, তেনেকা ধুনীয়া হিচাপত ৰাখিব লাগিব। এইটোৱে মোৰ ডিমাণ্ড আছে। এতিয়া মান্তি হৈছেনে? সেইটো মান্তি হৈছে, যে মই অহা বুধবাৰ দিনাখন, 10 তাৰিখত কোৰ্ট মেৰেজ কৰি দিম বুলি। আপোনাৰ ভণ্টিটোৰ বয়স কিমান হ'ব? মোৰ ভণ্টিটোৰ বয়সটো এনে যোৱাকালি থানাত লিখা মতে 27 বছৰ দিছে। আপোনাৰ ভণ্টি পঢ়া শুনা কিমান আছে? পঢ়া শুনাটো মানে BA লৈকে পঢ়িলে, BA টো মানে ব্ৰেক লাগিছে বুলি শুনিছিলোঁ, মইতো ইমান নাজানো। বৰপথাৰ junior college. আৰু আপোনাৰ নামটো কি? মোৰ নাম শ্ৰী হেমন্ত ওৰাং। Lamki kachipho bangphli Dorsing Terang, Nobin Chetri, Chandra Chetri, Anu Sharma atum aphan pinpo habe atum pen pini Chinthong Rong Arak along kabisar pon. Kedamtang Jangmipo niphai 13 arni Dorsing Terang Umlapher pathu aklam along ke Thong Nokbe lapen Durga Mala akumlin ke bipon rapet longle pu Nobin Chetri, Chandra Chetri lapen Anu Sharma atum aphan phone pen kachingki ahut Dorsing Terang aphan meme henono kiputap ajok kedamtang Jangmipo niphai 17 arni Umlapher pathu aklam along kachingvai chingsaiji aphan pura arni hot ponlo. Bonsitame Nobin Chetri lapen arisangho atum ke vangvesi police, CRPF atum vangrong pen ajok chingki chingvai pon longledetlo. Lasonsi halabangso arni amatsi puthot kachingvaiji aphan Jangmipo niphai 24 arni lapen adim abang Chinthong Rong Arak pinpo arong along pathik ponlo. Lasonsi Nobin Chetri, Anu Sharma lapen Chandra Chetri atum vangvesi chingki chingvai pon thekthedetlo. Lasonsi niphai 24 arni pathik pon atengsi pini Aru niphai 8 arni abang bangphli atum aphan sitame bisar pon. Pini labangso kabisar pon along Hemari Hanse, Lindokpo lapen Borpator atum pen chenglok pinpo bang 13 atum pensi pini bisar ponlo. Laso kabisar pon along kecheng pen kopi koson ma arju-et pen Nobin Chetri, Anu Sharma lapen Chandra Chetri atum kechokche alamthe long ponsi bisar ponlo. Lapen Dorsing Terang ke thangnat kechokche ta ave pusi bang kethom atum chingduk pon nanglo. Lapen adai sitame rat athengno mate pinpo habe athengno along tu pon nanglo. Lasonsi non ephrang sitame thangnat kachelangselet, kachebohong, kachihuri avedet nangji pu aphan lamrai alo sitame chitok pon renti pen mei ingsamjin pen bisar pon pen pajut ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Labangso nanglitum media athengno ta chorolo, nangkal report. Dak Chinthong Pinpo Rong Arak along pini dak nangkevangthu nangkangsai nangkok laso avat lamthe abang lalo, kedamtang niphai 13 Jangmipo chiklo pen alam kelo jo, pini an tame jutje pengpe asonsi dak an nangle nangkoklo. Amat pini an abangke dak nangkelethu abangke puthot ingkung kethom anlo. Amatsi la ingkung kethom an abangke chingki chingvai pon thu nang pusi pu Nepali akorte atumlo, All Assam Gorkha Student Union Amri Chinthong ameiphu Nobin Chetri alangli pen lam kechelonglok alam ke aputhak pini puthot dak Chinthong Rong Arak along an mei pha pon thusi dak ako mei padu ponlo. Laso along pinpo atum aphan, Lindokpo atum aphan nang ingsai pitha pu along abangke ning sampi ponlo. Ning samlo lapen nangkangsai pidun thek, ching charvo pen chingchekche pen ingsamjin pen lapu lapu ahin, bang khaini aphan sitame alanglitum Karbi customary law aron methang jutang jubat pen nangkangsai pithek apot alanglitum munda chorolo lapen neli ahin aphan sitame ning samparpik an. নাই, সেইটো বিচাৰটো আমাৰ ইয়াত ৰজাসকলে যোনটো বিচাৰ কৰিছে। Pini Diphu Kakis amethang asai hem along ingdeng pho conference kepaman ponji aputhak kachingvai chingsai pon. Pini Diphu Kakis amethang asai hem along ingdeng pho conference kepaman ponji aputhak si jasemet chingvai pon. Bangso conference kepaman kepachun ponji aphan arpu kipi pon lake maiphu Longki Phangcho aphansi pek ponlo. Pini bangso amei along jasemet kachethan kachimum pon ke sai ketiki pen kosonsi kereng ponji ma lapen sai ketiki pen ko-an kachingthur avarsai doma bangso aputhaksi chethan chimum pon lapen ke ilitum Karbi jutang jubat chitingne nangne pu pen sitame chethan pon. lapen Karbi arat akemang Hemprek apharman sitame kachesong ington nangne lapen non kacharibom BJP asorkar atum kachepindak ke atok ano sitame adon tin ta lang ahem thikup paklovarji pusi kaningje sitame non puta pale thekthe, lasi kachepindak chot lapen hemso PHG puta pachobai lapen ke BJP asorkar ke Hemprek van thekthelo puta CPIML Secretary Robi Kumar Phangcho pen ningjepon. Lapen pini kachetong bang 100 sose chetongdun lapen alohi aman peng pen kachetongdun kakis amaiphu Longki Phangcho, Jugo Hansepi, Binarson Terang, kachetongdun observer Arlop Kumar Mahanta lapen KSA kongchunbang atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Phangcho Memorial Hall along ingdeng pho Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha mate KAKIS bangso ameipi pini pen chengpon-iklo. Lasi pini lapen de penap la nini apharmansi adin atarik nelitum hotponlo. Lasi pini abangke reception lapen de reception tangdet pen non subject committee meeting dopon-iklo. Bangso subject committee meeting det pen aphi non first delegate session chengpon-ikpo. Lasi labangso aphrang aphrang nelitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, kadokave chongdat chotiki arat aphan nelitum Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha ahin pen bangphutin chongdat chotiki arat aphan ning aklong labangso kachesongpon akardom aphrangsi nanglitum media hoi pen nelitum pajirpon-iklo, kardom, lal salam. Damtang ningkan 2001 aningkan Phuloni along Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha mate KANKIS chengpon-iklo. Halabangso ahut Central Observer pen Comrade Kusuaha, Central Committee pen nangchetonglo. Lapen de halabangso apor ahut CPIML MP Doctor Jayanta Rongpi atum nangchetongdunsi Karbi Anglong NC Hills Kisan Shramik Sabha mate KANKIS amahang pathekponlo. Lasi halabangso arni pen chenglok pini arni an abangke ingdeng pho bangso Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha labangso ameipi doponlo. Lasi pini lapen de penap Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao pen atok ano pen delegates akorte ingjir, lapen de observer delegates, lapen anparta central observer, IRLA Central Committee Secretary Comrade Arup Kumar Mahanta alanglisi labangso ameipi along langpon charipo. Lasi pini pen chenglok penap.